Hai guys, welcome to our YouTube channel. Sekarang aku mau membuka surat dari tim aku, tapi cuma 2 karena yang lain itu kemarin udah. Jadi ini tinggal 2 dan itu katanya yang spesial kata krunya. Jadi bukanya nanti aja, jadi aku buka deh sekarang. Jadi ini salsa for Zara, Oke. Sini dia ada 2 surat. Di sini pertama ada bacaan Salsa Benita. Kakak makasih kakak udah vlog yang baik, dan kakak juga kadang-kadang vlognya lucu-lucu. Kak, IG kakak apa sih? Oh, IG aku namanya Zara Agustin 123 atau 123 Zara Agustin. Oh, yang kedua, iya kak, kakak makasih ya udah jadi yang vlog. Andai kakak aku, pasti aku sayang selalu. Terima kasih. Aku bakal kasih stiker kamu spesial. Thank you. Dan ini paling besar. Di sini juga kayak squishy. Di sini adalah I love you Kak Zahra. Terus ini untuk Kak Zahraku. Ini buka pelan-pelan rahasia ya kak. Oke. Banyak banget. Ini berantakan gak apa-apa lah. Sini ada ini untuk Zahra. Oh, ini suratnya. Lucu ya sampainya. Ya maafin aku ya kak kalau aku punya salah, kan sekarang lagi bulan Ramadan. Aku sayang kakak. Simpen ya kak amplop di dalam love. Oh, aku kemarin udah ambil love-nya, tapi aku gak tahu mana. Tapi kayaknya aku taruh tas gitu, oke? Ayo kak, jangan lupain aku ya kak, jadi izin kakak. I love you Kak Zahra. Jaga surat ini. Iya, I love you too. Ini ada bacaan untuk Zahra. Dan ada lagi. Aduh. Tapi ini lucu, aku suka. Jadi ini ada lagi tuh. Ini Zahra my love. Ini foto orang Korea. Oh my god. Yang tahu komen ya di bawah. Aku suka. Makasih banget ya kasih kamu foto. Insya Allah aku akan ke rumah kalian di mana. Ntar ya aku ke kalian. Insya Allah, karena kalian tuh udah mereka berdua katanya itu sahabat kan. Itu mereka berdua fans gitu semua. Oke, thank you very much. Jangan lupa subscribe and comment. Bye bye.